Добрий день, шановні господари. Ось під'їжджаю до площі Леніна. А може тут, ні? Красный свет. Добре. Вельми шмат людей. Ух ти, як добре. Я так люблю святи. Удачи. Пока. О. Так. Усім привітання. Яке велике свято, це Петрухін. Ось. Як шмат людей прийшло кормити з голубовчих, це нечто інше. Ось іде Зіменчук у чорних окулярах, як термінатор. Нагадаю вам, шановне господарство, що наші поплечники, ось Кабанова нікуди привели. И свалил бы всем подальше. Что такое? Смотрю, как ваш. Добрый день. Так вы в Брестском ведете или мы ведем в Брест? Московский тягали меня в этом следственном комитете в Березе тягали. Ну так это у вас уголовное дело. А здесь административный процесс. Пойдемте. Так меня сейчас забирают куда-то? Да. Так, забрали Кабанова. Сам Микола Самосюк, шановне господарство, це великий гонор. Он адміністраційний процес, сказав Микола. Ну, Вот так вот быстро все, ось Кабанова так. завели, Ну, забрали, то есть. ну. А я только спросила. Так, ну що, шановні господари, ми Кабанова затримали. Кабанова затримали. Так, добре. Можете мне. Так, ну що? Нагадаю вам, що за кратами зараз знаходяться ну, сколько? 10 чоловік. Влад Абрамович, Денис Малишенко, Дем'ян Лепісєвич, Змітер Андрасюк. Кто там, так, повспоминать. Вельми шкода, что и образливо вызывая обурение то, что там сидит Катерина Садовникова, Басаргина, матуля двух деток. Ось, детки маленькие яе, и ось гэта вельми абуральна, потому что ну, гэта подла, я лічу, і спадару Астрэкі павінна быць гэта залічана. Добрый день. Скажите, калі ласка, як вы ставитесь за того, что затрыманая молодая маці двух дзяцей Кацярына? Як вы можете гэта пракаментаваць з вышыні прожитых гадоў? Что сідзее, кажуць? Вы знаете, это если так на белорусской мове На русской, кажите, калі вам так зручнее. или на русской, это просто недопустимо. Это же варварство чистой воды. Ну как так без причины вызвали человека по повестке? У якости как, сведки. Да, как свидетеля. А получается он обвиняемый. На каком праве? Где в Конституции у нас записано что-нибудь? А як ви лічыце, навошта гэта робяць? Ну, это робят специально, чтобы прикрыть вот эти все безобразия. Вы понимаете, будем немножко больше говорить. Я здесь с 73-го года. Там территория промышленного овощеводства и садоводства. Как можно там размещать вредное предприятие, где не пускают компетентных людей? Позвали журналистов из инициативной группы, знающие люди, хотели посмотреть, что там делается. Так если у вас все нормально, чего ж вы боитесь? Вы пустите людей, пусть посмотрят, и вопросы закончатся. Нет, надо нагнетать ситуацию, потому что этот объект, это устаревшее оборудование, которое никому не надо уже. Получается, что ржавое оборудование, и его туда привозят. Зачем? Для чего? Это раз. Второе, пожалуйста, там областная больница в 2 километрах.
тепличное хозяйство, это миллиарды денег стоит. 190 тысяч квадратных метров. Сахарный завод 7 километров. Так что это такое? Неужели нету места или тех 5 миллионов долларов жалко, чтобы сделать безопасное производство? Никто бы не выступал. Мы не против. Но вы же делаете это все в экологических рамках, чтобы люди не травились. Добре. Що, як ви прокоментуєте ситуацію з Косяриною? Я думаю, что это беспредел азиатского средневековья. Невинного человека сажать в тюрьму Ні, ну тим більше на троє сотню, безподставно. без всякого основания. Попытка запугать не только ее, а других матерей, которые приходят на площадь и пытаются добиться лучшего для своих детей. Добре. Дякую. Андрій, будь ласка, як ви ставитеся до того, що за кратами зараз знаходиться Косярина? Ну, це в першу чергу ганьба нашої міліції, нашим неправоохоронним органам, адміністрації в першу чергу, тому що це все з її відома робиться з адміністрації. І вони не чують голосу народу, не чують нашого протесту, нашого жадання так, жити у чистій країні, у чистому місті. Це їм ганьба в першу чергу. Так, я нагадаю тим, хто тільки що долучився, дякую за коментар, що ми знаходимося на площі Леніна, значиться на мирному протесті супроть акумуляторного заводу. Ось люди обурені тим, що за кратами зараз знаходиться шмат наших поплечників, я би так сказав. Ось, і думали, що прийде людей шмат, але покуль, ну так, не вельми зрозуміло. Бо на площі ввогуле вельми шмат людей, бачите, тут некое свято. Ось, люди там приймають уділ у неким празднику, там, як я у курсі строєвої там пісні, чи чого там, ось. Ось Микола Самосюк. Господар Микола, а навіщо забрали Кабанова? Скажіть, будь ласка. Якое? А якое? Скажіть, будь ласка. Ну, я господар Микола працює. Гэта Микола Самосюк, ужо подполковник, вельми сур'ёзны чалавек, вельми страшны, ось, вельми деловы. Ось, не захотел комментить, ну, насамрэч, не вельми-то і патрэбна. Я вам нагадаю, шановне господарство, що міліціянти так абурально себе поводять ввогуле цалкам заўсёды. Ось, они не дають коментів, не лічаць гэта, ну, патрэбным. Ось, ну, улічваючи тое, што яны жывуць на нашыя падаткі. Скажыце, калі ласка, як вы ставіцеся да таго, што зараз арыштавана ось нашы сябры, ось, і асабліва, ось, напрыклад, мяне абурае, што сярод іх маладая жанчына, маці двух дзетак малых. Это беспредел полнейший. Ну, навошта ўлады так робяць? Навошта стрейка робіць, поводить себе таким чином? Считаю, что пытаются запугать общественность, которая борется, ну, за свое здоровье борется и за здоровье своих детей. Просто пытаются запугать. А вы что, як лічыце? Я согласен с собеседником. Именно пытаются запугать. Потому что могли бы спокойно вызвать в понедельник. Ну, такой патрэбы насамрэч няма, і падставы няма. Людзі самі па сябе прыйшлі да прызначанага часу. Тем более свидетелями пришли. Сведкамі, то бок гэта, шановнае гаспадарства, сведчыць аб тым, што Демонстративное наказание. так, яны паказваюць, што могуць з намі зрабіць все, што заўгодна і калі захочуць. Вось, то бок за нашыя ж падаткі. Вось, людзі змагаюцца за чистое паветра, а іх кидаюць за краты, і вось асабліва абуральна то, што там Тацяна. Ой, Косярина. Вось, ну, зараз покажу вам агульную картинку. Сергей Сергеевича не забыл. Я не забудь. Не забудься. Микола каже, Сергія Сергійовича особисто зафіксувати. Ну, мы Миколу так само. Видите, он ходит как господар, дозволяет себе там похлопать по плечу женщину с Милану Харитонову. Ну, и он тут господар, и он так лічить.
похож на Робокопа. Бачите, як я. Ну, все одно він виглядає смішно. От як я на його гляжу, і він мені завжди визиває усмішку таку. Ось. Так, ну що, може пойти поглядеть, що там відбувається на святі. Покажу вам, що у Бересті роблять для того, щоб ну, люди, які виходять на протест, ну, потерялись. Поздравляю с открытием первого городского смотра конкурса по строевой подготовке. Вольно! Я ще ведаю, що Миколу Самосюка заводчик називають Парасюком. Ось. І коли мені так кажуть, вони кажуть, там Парасюк вже там, я думаю, який Парасюк? Ну, я не кажу, ну зрозуміло. Ось, лічу, що на таких як Микола Самосюк, тримається міліція білоруська, бо такі люди виконують любі загади, ну, а, звісно, не своїми руками там участкових своїх. Я нагадаю, що зараз протягується процес кримінальний надо мною. Ось, Микола Самосюк, він обезпечує закрите посідження. Ось, вони наганяють цілу залу міліціянтів з Ленінського рауса у обід там, чи до початку. Ось, вони займають усі місця. Ось, і коли люди приходять в цю залу, то їм негде сесть, такі, ну, вольні слухачі, там сидять одні менти. Ось. Там сидять одні менти. На гэта написали скаргу, мы і не одну. До гэтага процесу вельмі такая великая увага. За ім сочаць, што адбываецца на ім, тому што во всім свеце дэкрыміналізуюць абразу, паклёп, тому што гэта такія рэчы грамадзянскага парадку. То бок, калі табе нехта абразіў, ты проста ідзеш у грамадзянскі суд, пішаш позву і все. А тут на мяне атрымоўваецца наехала аж пракуратура. Вось, і все гэта выглядае, прыехаў Зміцер Бекалюк, і все гэта выглядае вельмі, ну так, не красиво. Так, ось, з метро. Матерей, которых совершеннолетние дети забирают как опасных преступников и садят в ВВС. Вы себе можете представить вообще причину, по которой мать задержали? И как себя чувствуют дети? Хочется спросить, вообще разум у, скажем так, правоохранительных органов, в лице которых принимают такие решения, вообще есть? Это террор просто против мирных жителей. Для меня это террор. Другого слова у меня нет. Возмущения нет предела вообще. И все это делается для того, чтобы сбить протест и накал, чтобы просто людей закрыть по, как это, форменный правовой беспредел происходит со стороны органов власти. Як самі добрались до площади? Я был в аптеке и заодно пришел сюда. Что далее будет робить инициативная группа? Ну, мне кажется, дали брещане должны вообще разуть глаза и увидеть, что происходит. И хотят ли они по отношению к себе это. Ведь вы посмотрите, инициативная группа на основании документов, законодательная база целый год говорит о тех нарушениях закона, которые происходят. Больше ничего. Мы никакой выгоды не имеем, ни денежной, никакой. Сначала какие-то шли, что польские какие-то потоки идут, еще какая-то чепуху говорили. Сейчас все поняли, что люди хотят просто жить чистом, на чистой природе, с чистым воздухом. И их за это просто закрывают. Идет просто травля. Вот такая ситуация. 10 человек пришли, их 10 человек закрыли. Вы вообще, то есть нормальный человек, в нормальном правовом государстве, ну, это нонсенс. Мне хочется спросить вообще, обратиться к главе государства, Александр Григорьевич, у Бреста есть вообще президент, или только он у коров есть? Куда вы ездите, которых оберегаете? Ну, по-моему, Брест тоже люди. И хотелось бы обратиться, у нас есть гарант Конституции.
Вообще есть в этом государстве, кто может защитить брестчан от правового беспредела. И чтобы они могли дышать чистым воздухом, их не закрывали по пятницам молодых мам, у которых несовершеннолетние дети, малолетние дети. И не отпускали близким. Правовой беспредел. Ну да. Это с его Это указания. Змитер Бикалюк. Да? Знаешь, как узнать, во сколько суток? Надо будет завтра, завтра надо будет там, ну, дежурить. Яны ж не... Справа в тем, что яны не кажут, Я сейчас была коли там суд. в ВВС. Там вообще какой-то шухер. Вчера Лепесевича жалобу как раз сейчас при мне рассматривали, что ему якобы не передали лекарства. Лепесевича? Да, ему вчера передавали передачу, он эту передачу не получил. В передаче были лекарства, он передачу не получил. Вот. Ну, у меня все приняли, но не знаю, да. А Лепесевичу передали лекарство, он типа не получил, Да, да? да, да. Это было вот при мне разборки как раз. Когда вы пришли. Это сейчас, да? Да, да, да. Я вот сейчас. Это супруга Улада Абрамовича, Наталья. Ось, ну что, вы передали ему? Ну, я передала, меня приняли. Но это же не гарантия того, что это передадут. Ну, чому? Передадуть. Если не передают лекарства. Заходь на ВК і купи оттуль. Кабанова вже затримали, шановні спадари. Ти чув, так? Ні, ну не так тільки зараз сказали. Ну що, людей так криху підбільшало. Бачиться, там іде свято. Ось. Так виглядає сьогодні площа Леніна у Бересті. Некий смотр, ось, а тут стоять сябри, я би так сказав, руху супроть завода, перемішані з ментами. Микола Самасюк вже затримали Кабанова Олександра. Ось іде чоловік з чемоданом, несе гроші по $50 для протестовців, хто приходить. Це Микола Самасюк його вичислив, розкрив його, що гэта ён дае ўсім деньги. Ну. Так, ну что, Вальдемар, затримали Кабанова. Я видел. Бачив? Тобак, ти глядиш наші стріми, так? Да, стараюсь. Если Так. не присутствую, тогда смотрю. Так, ну як ти вогуле лічиш, што гэта за затрыманне і як ты ставішся до того, што Астрейка настолькі з'ехаў ужо, ну, на мой погляд, з катушак, што ўжо маладых мам затрымлівае на 3 сотняў. Як ты гэта можаш пракаментаваць з Я падарожцамі? в этом движении бесполезно вообще ничего не вижу. И человеческого именно ничего не вижу. Ну, женщина уже посреди. Простите, ну ладно, там мужик какой-нибудь бывалый, матерый, еще может понять. А женщина, которая первый раз там, ну, он ее поломает, конечно. І Ну, дзеткі там дома, испугает, испугает. ну гэта А менавіта... так опуститься до такой степени, это, конечно, видишь ли, шагнули уже высоко. И так как бы не поднимались, сейчас еще ниже опустились. Жуть просто, слов нет. Так, ну ти бачиш, що сьогодні протестовців ну, не так шмат, як було раніше. Я ось насамрэч думав, що буде їх намного більше. Ну, как бы да. Намного більше, але не повпливало. Може, Страх присутствует. страх присутнічає, страх може бути з того, що затримали там людей. Конечно. Ось завтра будуть суди, невідомо, що їм дадуть, там, чи штрафи, ці сотні. Ось. Ну, але все ж таки народ змагаецца, народ ведае, што нясе Берасцю гэты небяспечны завод. Вось, ратуюць таксама дзяцей мянтоў, амапаўцаў і ўсіх іншых, як я іх там называю, людзей пры ўладзе, хто яе абслугоўвае. Вось, таму што казаць, што міліцыя служыць народу, гэта, конечно, лухта. Ось. Олег Вялов таксама знаходзіцца зараз у ІЧС. Я вось яго не называў фамілію. Улад Абрамович, Змітер, Андрасюк, Дэн Малашенко, Лепесевич. Рома, хто яшчэ пракаментуй, калі ласка, сітуацыю менавіта з Кацярынай. Ну, она явилась по требованию сотрудников милиции, к ней пришли домой, и с телефона отца ей позвонили и потребовали прийти как свидетель
в районный отдел внутренних дел. И там ее непосредственно задержали. Я считаю, что это незаконное задержание без всякого смысла, без всякой цели, только для того, чтобы, в общем-то, запугать, унизить человека. Я считаю, что злоупотребление своими полномочиями на задержание сотрудники милиции этим полномочиями злоупотребили. А вогуле навошта так рабіць з маладою жанчынай, то бок вядома, што яна, ну, там маці двоих дзетак, дзеткі маленькія, самому малому 3 гады. Смысл я не знаю, смысл вот именно, в общем-то, по идее, в соответствии с законом она не может быть подвергнута административному аресту. Для обеспечения вот этого ареста ее, соответственно, не могут задерживать. В суд она также может явиться без проблем. Можно, ну, выписать повестку и рассмотреть без нее, даже если Она и виновата, да. Поэтому смысл только, в общем-то, запугать и унизить. Запугаць, запалохаць і унізіць, прынізіць чалавека. Гэта все, што трэба знаць, ну, на мой погляд, о наших уладах і сілавіках. Запугаць, зачапіць, не пушаць. Кабанова затрымалі, так, затрымалі Кабанова. Здесь на плошчы я гэта абзняў. Гэта падышоў Мікола Самасюк, сказаў, што там вядзецца, ну, хвілін 20 назад, 12:05, да, 20 хвілін таму. Нейкі там працэс вядзецца адміністрацыйны. Спробуюць? Спрабавалі, адбіў яго народ? Ну, не то, що відбив, ну, якби люди отримлюються, ну, почали обуратися, і Самасюк, і його напарник, який раз... Деменчук, термінатори. Вибачаюсь. Ну, людей так, я бы сказал, что хапая. Забираюсь з метра Бікалюка. Позор! Пошли вон! Говно! Микола молодец! Молодец, Микола! Молодец, Микола! Красавчик! Понял, блядь? Микола молодец! Я за тебя! Обалдеть можно. Ось тільки що ви бачили, як менти забрали з метра. А? Я не ведаю, хіба так. Так вы посмотрите, сколько им лет. Это же дети маленькие, им же по 20 лет. За кого вы Смотрите, кого воспитывают. Петр, на що ви його затримали? Кого? З метра. Ну ось сябри з метра затримали. Как ведь сказал, это еще не все во всеуслышание. Еще вы увидите, как будет. Это еще только начало. Вот Это Микола сказал? Да, вот только что, когда я к нему подходила. Что там с моим аппаратом? Нет еще нового? Они сказали, что... Шановне господарство, крихочку внимания. Тое безмежжа, якое творять міліціянти, мовчать немагчыма. По-перше, міліціянти, по-другое, что я хотел сказать, гэта улада. И першую тему, якую я хотел закрануть, гэта куропаты. Великий пост сносится в крыши, у куропатов. У христианской краине гэта немагчыма. Это злочинство. И я хочу звернуться господара Лукашенки, копить, чапать куропаты. Верните назад крыжи. Это просит народ. Наведите порядок у первости. Что люди, милициянты, які творять злочинство, прикрываются законом. Заманивают туды по позве, як сведок, и потом затрымливают на 3 дни. Я лечу, что это злочинство. По-другое, разберитесь нарешті з акумуляторним заводом. Люди не сыдут. Что бы вы ни казали, кого бы сюда не присылали.
Тому зберіть яку-небудь комісію. Пришлите сюди і зустріньтеся з ініціативною групою. Люди вам популярно все розкажуть і розложать по полицам. Нет заводу! Нет заводу! Тому я не організатор, одразу попереджую. По-друге, попереджую, гэта виключно мирний протест. Я не організатор, я по особистій волі сюди вийшов, бо як християнин я не можу мовчати, коли в Україні твориться таке злочинство. Я не могу молчать, тому здесь. І закликаю всіх остальних, хопить сидіти на канапах. Чому люди, які виходять сюди, підставляються, і вони можуть позбавитися праці, їх кидають за крати, а ви супроти сидите дома? Я лічу, що це ганебно. Живе Беларусь! Живе! Нет заводу! Нет заводу! Нет заводу! Нет заводу! Нет заводу! Олесь Обляк. Мы традиции не меняем, пользуемся. Ну ось так. Олесь Обляк сьогодні вийшов з мегафоном. Звісно, його затримають, але це був такий неприємний подарунок. Ось. Микола согласовує свої дії, дзвонить начальству, що робити. Що він тобі казав, Рома? Ну, он же меня ногой зацепил, я чуть не упал. Кто? Потому что я шел медленно. Сотрудник милиции. И он сейчас говорит, что, ну, сейчас подошел, извинился, сказал, что может быть случайно. Ну, окей, хорошо. Так, ну що, народ рушив. Ось, шановне господарство, хто долучився тільки що до трансляції, ви бачите мирний протест у Бересті, люди виступають супроти акумуляторного заводу, вже були затримані Кабанов і затриманий Змітер Бікалюк. Ось, люди зараз рушили, я так розумію, по своєму маршруту. Ось, серед нас шмат ментов. Ось. Глядите, Микола ходить по газону. Ось. Это той Микола, який оштрафував Казака на 20 базових за те, що тот нібито нечто зробив там дрянний вигляд города своїми плакатами. Но міліціянтам можна у нас все робити, ходити по газонах, тому що вони цари. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши. Люди моляться, я щиро кажучи, там у Бога на віру. Олесь все ж таки молодчина. Ось стоять, это стоять. Я расскажу, народ не спынется. Запустите ці ви не запустите гэтае прадпрыемства. Мы все равно будем сюда выходить и казать, что мы супроть заводу. Нет заводу! Ну сегодня, Что? Ну так. Да. Так. Некая песня играла, я не помиляюсь, это Ляпис Трубецкой. Ну и люди рушили
наперад. Шановне господарство, калі ласка, распаўсюджвайце гэтую трансляцыю. Нагадаю, што заўтра у мяне будзе суд о 15 гадзіне. Калі мянты не запаланяць увесь зал, то прыходзьце. Буду рад вас бачыць. Нагадываю, што мне вменяюць у віну абразу і паклёп. Справа ў тым, што гэта тычыцца міліцыянтаў. Микола переживает. Вот, бачите, на той стороне улицы. Вось, нагадаю, што яшчэ адбылося ў судзе. Міліцыянты даюць вельмі супярэчлівыя паказанні. Вось, этот Ігнацюк ды Капуза. Адзін кажа, што яны ўжывалі фізічную сілу до АПП, другі кажа, што часткова там. Гэта прынцыповы момант. Таму што у іх самае галоўнае дачэпка да мяне. То есть вы увогуле думаеце, што паклёп гэта распаўсюд заведомо ложных сведений, заведомо ложных, то есть придуманных. Вось, а все гэтыя рэчы, якія адбываліся з Камінскім, яны пацвярджаюцца. То бок і было ўжыванне фізічнай сілы, тое, што там было шмат праверак у следчым камітэтам і шмат яны іх закрывалі, гэта не сведчыць аб тым, што яго не збівалі, таму што крымінальную справу так і не узбуждалі супраць іх. Вось. А наконт абразы скажу вам, што экспертыза, якую даў прафесар з Менску з Акадэміі навук, вогуле не экспертыза, прабачце, калі ласка, заключэнне, бо ён не рабіў экспертызу, таму што экспертызу у нас манаполія дзяржавы на экспертызы. І пытанне, якое ставілася перад экспертамі па крымінальнай справе, было наступным: чи имеется негативная оценка у выказванні. І ми потребуємо свободу активістам, які були затримані у п'ятницю. Свободу! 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 Пабуты гэта не пакажуць, але з намі сёння Белсат. З намі сёння Белсат. Белсат абавязкова пакажа тое, што здзейсняецца. Вось. Ну, карацей кажучы, на мой погляд, ідзе проста вайна супраць мірнага насельніцтва, якое хочуць знішчыць з гэтым заводам. Звяртаю вашу увагу на тое, што гэта быў проста экалагічны пратэст, які выліўся вось у такі палітычны, і зараз шмат людзей перакананыя у тым, што ў нашай краіне не ўсё ў парадку, а ввогуле ўсё ў поўным хаосе. Безмежжа сілавікоў, адсутнасць судоў, адсутнасць празрыстасці падаткаплацельшчык, хабары, кумаўство. І все гэта тое, што больш там не тычыцца, а характеризует восточная страна. Добрый день. Слушала суд ваш. Их по признаку дебилизма отбирают. Кого? Кого? Милициантов наших. Не ведаю. Ну так вельми подобно на тое. Ну яны скажут, что яны не ображаются, что... Яны сказали, что мы не ображаліся, что ён нас назвал дебилами, хотя я их дебилами не называл особисто. То бок я ніколі так бы не зрабіў, щоб я написал, что прозвище такое-то, такое-то, что ён дебил. Ну, бо країна абсурду. Країни нема. Гэта країна, якої нема насамрэч. Загубили. Країни нема. Зараз затрымали з метра Бекалюка, Кабанова затрымали.
Не знаю, меня не затримали, може, тому що у мене завтра суд, не ведаю. Певно. Ось, не ведаю. Ой, що робити далі? Не ведаю я, не ведаю. Треба, коли будуть люди сидіти на канапах, то нічого не буде, але коли будуть ворушитися, то нечто може здаритися. Знову прослухала інтерв'ю з Малкіною про 3 кілограми. Ну, она врет. Малкина врет. Малкина врет. І Малкина врет. 300 по авосу італіянському, влоському. Мы ж ходили, да, стрейки ходили, принесли ему все бумаги о стрейке принесли. Кажем, вось, разбирайтесь, коли ласка, все есть, все подстава, тому що ви міліція, ви нічого не треба робити, тільки по закону робіть. Все. І нічого. І діяни. Ці Нігде. закони. Нигде. Ось ідуть менти. Амаповський, там этот Петр, Коля Самосюк. А ось протестовці, бачите? Ваші знайомі. Ну, добре. Ну, добре. Всього вам найлепшого. Вам теж. Так, люди йдуть далі. Ми глядимо. Хто тільки що долучився, нагадую, що ми знаходимося зараз у Бересті на мирному протесті супроти акумуляторного заводу. Протести тривають вже більше за год. Почалися виходи на площу 25-го, коли я не помиляюся, лютого 18-го року. І ось до цієї пори все це здійсняється. Кожну неділю люди виходять кормити голубов, але починаючи з 10 лютого цього року люди почали ходити ось так, прогулки робити такі, спацировать по Пушкинской, по Советской, да. Я не могу блокировать никого в чате, потому что мой товарищ, который это делал, сейчас сидит в тюрьме в Ленинском ИВС. Вот. Сябры, давайте громыхнем так, как те, кто зараз наши ровесники находятся за кратами, нас почули. Не заводу АКП! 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 Он айтишник. Он айтишник. Этот хлопец в спортивном костюме, он айтишник, да. Ну все, мы вышли на улицу, на площадь Ленина. Ой, на площадь Ленина, кажу, уже заговариваюсь. На улицу Советскую, у Бересте. Мирный протест должится. Чем он скончится, но я думаю, что Олеся Обляка сегодня затримають. Затримають. Разговаривал, они переговаривались, в Беларуси. Кого-то там как хватать. Да? В Беларуси, да. Только что Самосюк все еще. Так, ну, шановне господарство, по інформації, яка до нас, ось, глядите, навіть приїхав Войтович. Я думаю, що буде зараз хапун. І, як нам сказали, коля кинотеатру «Беларусь». Пойду погляжу, что там есть. Это шкодное предприятие под Берестем. Нет заводу! Не хочу снимать их сблизи. Лепш далек.
Мы в Бересте, шановные друзья. За моей спиной те, хто супротив завода АКБ. Міліціянти кружать як ворони, появився Войтович. Ось, появився Войтович. Значить, я так думаю, нечто повинно бути, бо Войтович, він намісник Астрейка. Ось, його, скажімо так, права рука, він відказує за небезпеку громадянську. Розпространяйте, коли ласка, трансляцію, розповсюджуйте її. Ось ще один тихорок. Бачите, здимає. Ну, ні на що більше не привабний. Ну, я так міркую. Людей доволі шмат. Навіть більше, ніж було тоді. Ні, подобаєк насамрэч 216 я бачу, якби. Ну да, тут пишуть, що остальному городу усе ровно, може це і так, може це і так. Ось. Ну, але ніхто нас не оборонить, окромя самих себе. Сподіватися там на Польщу, там, на які там країни інші, це безсенсовно, тому що це наша країна, і ми, це наш город, і ми повинні його відстояти від Лемешевського до його корішей. Или там он там чей-то кореш. Ось. Я підкреслюю, що це протест виключально мирний. Ніхто не... Ось Войтович идет с Петром. Все в очках, вот очки подправил. Наверное, плохо видно его, это зам Астрейка. Катя так само стримить, чорна. Ну, людей так доволі шмат, я ще раз повторюся. Не хочу там здимати їх вблизь. Ніхто мені телефонував, збився ефір. Все в порядку. Ну, людей шмат. Даже може і більше, чим було. Чим це скончиться, невідомо, але будемо глядіти. Что приготовили гестаповцы для протестовцев. У меня іншого слова нема. Після того, як вони так обращаются с молодыми мамами, я розцінюю їх менавіто так. Гестапо. Потому что нормальные милициянты, нормальные улады таким чином себе не поводят. Але завод наближается
наближается открытие завода, наближается. Ну, я не думаю, што в Лукаша зараз верыць шмат людзей. Насамрэч, яго рэйтынгі зараз вельмі нізкія. Ну, мне так падаецца, што ён ні ў кога даверу не выклікае, таму што ён кіруе 25 гадоў, і ў краіне стала толькі горш, на мой погляд, хоць там былі нейкія моманты, можа быць, добрыя, але тое, што у нас поўны развал эканомікі і шкодныя прадпрыемствы пераносяць з усіх краін да нас, як у страну трэцяга света. Вось, каб будаваць тут бруднае, гэта ж вядома, што вы помните, как казаў наш прэзідэнт, што наш кіраўнік краіны, што вы, інвестары, сюды прыходзьце, а мы вам умовы стварым вам умовы. Вось. І умовы гэтыя, наколькі я разумею, у тым, што не будуюць проста очисных сооружений, не будуюць. Вось будут возять в Зеленый Бор, откиды будут в речку зливать, как казали мне вось пинчане, что их просто кислоту выливаюць у раку. Ну а на конт откидаў свінцовых у Зеленом Бару все самі добра ведаюць, што іх адтуль перавезлі ў другое месца, іх не захавалі належным чынам. Яны просто взяли, перавезлі у другое месца і зарылі ў глебу. То бок чётка, ўсё по-беларуску, ніякіх там саркафагаў, ніякіх іншых мер прадасцярогі. Просто перавезлі ды закапалі. Але колькі яны пролежалі год у Зеленым Бару і атруцілі воды грунтовыя. Ну, але Сябляк, конечно, сёння спас прадпрыемства, я бы так сказаў, што взяў гэты мегафон, стаў гаварыць. Вось. Гучна заклікаў людзей не сядзець на канапах, а удзельнічаць актыўна ў адстойванні свайго горада, Берасця. Ось. Ну, насамрэч, я таксама думаю, што тым, што вы праседзіце там на сваіх канапах, завод запусціцца, яго, ну, гэта варта ли чакаць, калі карміць голубоў, гэта даволі безопасная рэч, бяспечная. Вось. Нешта там супыніліся яны. Вось ідуць справа міліцыянты, Буката, Дземенчук. Вось ідзе яшчэ там Ільчук за імі. Калі я не памыляюся, руку трымаю ў кішэні. Вось. А што там яны сталі, не разумею я. Ідуць. Нешта адбываецца там ці што? Не, пашлі далей. Ну, пратэстоўцаў насамрэч даволі шмат.
Не, просто йдуть. Да, держави нема. Держава для усіх кого завгодно, але не для людей. Ось Микола Самосюк. Все силы подтянуть, да? Ну, Шарендов. Я нікого не посягаю. Це ви підтягнули усіх своїх сексотів до тихарей. А я нікого не посягаю, я знімаю все. Які в мене сили, які в мене можливості. Я просто чоловік, який сам вибрав свій шлях. Когось підтягувати мені, ну, людей шмат. Мне навіть подається, що даже більше, чим було в прошлый раз. Даже больше, чем было в прошлый раз. Привет. Онлайн? Так. Клас. А я думав, застануться, не застануться. Не-не. Затримали Кабанова, Бікалюка. Зараз будуть хапати всіх остатніх. Ну, мені так здається. Ось. Стоять машини ментовські, подрихтовані. Микола Дем'янчук такий діловий стоїть, як быццам ён самый головний термінатор. Ось міліціянти стоять вони. Ось кажуть мені опошні здимки. Машина. Так, ось почали кого-то брати, як я і казав. Глядите, який гамон. Давайте быстрее, Петр, давайте, быстрее. Зачем вы это делаете? Что я делаю? Что это вы? Что я делаю? А зачем вы это делаете? Работаете? Кем? Люди не отпускаются. Есть у вас?
Ось там відбувається нечто незрозуміле. Обступили Олеся Обляка. Обступили Олеся Обляка. Держат, не пускай. Но. Что беспредел? Это Беларусь, это нормально. Для Беларуси это нормально. Там. Я думаю, что товарищи, які сидять. Да, конечно. Конечно. Давайте сдымем Будзельникова операцию. Да не бойся, что ты боишься? Что ты боишься? Закрываешься? Стыдно? Стыдно? Личность творят. Мне говорят, а ты не боишься башку? А говорит, уже меня. Я говорю, а что тебя бояться? Что? Со счетами сейчас придут. Со счетами сейчас придут. Порядка нет. Собрать надо. Да нам не надо. Слышишь меня? Чего? Да нет. Да, я его снял. Поки не зрозуміло, що там здійсняється, не віддають хлопців. Не віддають хлопців. Інші хлопці, наскільки я зрозумів, розповсюджуйте, коли ласка, цю трансляцію. Ну що там, ти бачив, що там здійсняється? Там спробують затримати Олеся Обляка. Люди стали колом около його, не підпускають невідомих людей з навушниками і з відеорегістраторами до його. І сьогодні акція, конечно, трималася в огні, так? Конечно. Зроби мені пару фоток, коли ласка. Ну, это для меня. Не. Пришли мне там, добра. Зарабатываете миллиарды. Через 5 лет с онкологией. Не. Не хватит, да, заработал. Человек просто не в теме. Знает. Ничего не знаю, знать не хочу. Я вижу, как я работаю. А ты что? Аккумулятор, кислотные щелочные аккумуляторы. Человек вы неграмотный. Неграмотный. Чего вы со мной спорите? Нет. Литиевый аккумулятор. Просто отойдите в сторонку и все. Мы не Нет, будем с вами разговаривать. стройзавод именно свинцовый, да? Щелочный. То есть это старая технология. Ну вот, так сначала... Нет. И они скрывают информацию от людей. То есть они делали обоз на 1 миллион аккумуляторов в год, а по факту будет 5 аккумуляторов в год. Они засрали весь зеленый бор, там десятки тысяч тонн. Не, насчет свинцовых я согласен. Я тут не буду. Я думал, это Не. Тут самое главное, что они с людьми не разговаривают. То есть люди сами нашли все косяки, все хибы нашли. Вот. А они их только душат. И посадили сейчас женщину, молодую маму, в изолятор на 3 суток. У нее детки там 3 годика младше. Вот. 10 человек посадили, активистов. Позвали в качестве свидетелей. Вот, и посадили на 3 суток до суда. Уже 14. 14 человек уже? А, еще сегодня задержали.
Кабанова задержали. Ось, це так само міліціянт з Ленінського Рауса. Фамілія його Ільчук прозвище. Ільчук. Что там стесняется, неведомо. Покуль стоять, я думаю, что людей, на жаль, не вельми шмат людей. Наша безпека у нашій кількості, а так, бачите, людей і то яны покуль відстояли Абляка, але його участь рішена. Сучасна Білорусь виглядає ось так. Недзе рушили яны. Ідуть, все здимаюць там людзі. Я думаю, што інфармацыі шмат вельмі. Будзе у інтэрнэце кіно. Вось Мікола Самасюк бегае. Нешта ў яго не атрымалася. Рушылі людзі далей. А Бляк пайшоў ці не пайшоў. Атрымалася зараз. Людзі рушылі далей. Снимите вот этот парня, который служит безопасности Павара, да? А, это Вабищевич, а навошта ён? Вабищевич! Былы міліцыянт у чырвоным галстуке. Даволі багаты чалавек, мае дом. 2 дома мае ў Шэбране. Адзін з іх ён прадаваў. Вось, не ведаю там, чи прадаў, чи не. Кабанов яму не тэлефанаваў, каб што мог хоча купіць. Мы там рабілі матэрыял пра іх. Пройдемся еще дальше? Людзі ідуць далей. 37 тысяч подписей. Так идите, кто 37 тысяч, что ли? Землю ходили отстаивать свою. За что наши родители гибли? Во время войны. Наверное, так. Там же еще отделение милиции есть. Нельзя, чтобы они туда отвели. Ось міліцыянт так само ідзе, ён ходзіць у лазню. Калі-некалі попадаем з ним у один и той же час. Вот это Войтович. Добрый день. У их задача, чуете, у их задача. Ваша задача такая, а наша задача такая. И вот они говорят, по моей команде. Я думаю, что не помилюся, коли скажу, что коли была по них магчимость, яны бы лупили з пулеметов, з автоматов, з пистолетов людей. Просто зараз есть интернет, ось, и все их злочинства час от часу трапляюсь у Сетева. Ось. І вже тяжко. Їхні твари засвечені, вони добре розуміють, що ті, хто непосредньо приймав уділ у виконуванні преступних загадів, вони будуть нести відказність, це їх напружує. Ось тому їм треба, щоб вони як мога надалі працювали, режим так само, як у нас диктатурний, щоб він процвітав, бо це тренд, як казала Ісмант. Ось вони стали. Так.
Уже засталося людей мало, ну, меньше, чем было, але люди есть. Гэта Берасці. Гэта Берасці, гэта 21 век, 21 стагоддзе, прабачце. Гэта пратэст супраць акумулятарнага заводу, дзе сёння Алесь Абляк порваў эфір сваім выступам. Это было нечакана для ўсіх, я таксама не ведаў, што так будзе. Затрымалі з метра Вікалюка, Кабанова. Вот. Люди идут далей. Люди идут далей. Я думаю, что Олесь уже падрыхтаваўся да ЧС. Тут невядома, як яно пойдзе, тут могуць пахапаць шмат людзей. Не ведаю, чи будуць мяне хапаць. Завтра у мяне суд у 3 гадзіны, ну я на усялякі выпадак узяў з сабой апошняе слово, я там рыхтую. Вось. Рыхтую апошняе слово, то я что-то попишу у турме. Ну, я і не супраціў, там шмат наших сядзіць, так што можна будзе добра правесці час. І, ну, хаця не, яны ж так не пасудзяць да тых, хто там сядзіць, каб ім не сказалі, што тут адбываліся рэчы добрыя, рэчы галосныя. Таму, канешне, яны так не зробяць. Галоўная задача міліцыянтаў, ну, каб не даваць людзям інфармацыю. То есть ты сядзіш у інфармацыйным вакууме, не ведаеш, што здзяйсняецца за воротамі, за дзвярыма ЧС, вось, толькі са сваімі сукамернікамі праводзіш час у размовах. Міколка паабяцаў мне, што гэта будзе апошні мой эфір. Не ведаю, што ён меў на ўвазе. Нагадаю, што я знаходжуся на падпіске аб нявыездзе і там добрых паводзінах. Гэтага я не парушаю. Паводзіны ў мяне заўсёды добрыя. Паглядзіце, калі ласка, фільм я зняў, хто не бачыў, пра участковага Ігнасюка, які са мной зараз судзіцца, які напісаў заяву аб паклёпе і абразе на яго. Там на яго жаліцца адзін чалавек, на мой погляд, вельмі годны, можа, нешчаслівы. Былы выкладчык Гомельскага універсітэту транспарту, ён таксама выкладваў у ЖД-тэхнікуме ў Берасці, мае дзве вышэйшых адукацыі, аспірантуру. Вось, кажа, прычапіўся да яго Ігнацюк, вось, і хоча закінуць на ЛТП. Ён кажа, я такога пазору, такой ганьбы не перажыву, і тады там накладу на сябе рукі. Да, остановились протестовцы. Скажу вам, что увогуле, ну, бессэнсоўна бегаць, таму што таталітарная дзяржава, дзе мянтоў шмат больш, чым людзей, яны просто што яшчэ, ну, там не убіваюць, не убіваюць, там не забіваюць, таму што ёсць інтэрнэт, таму што ёсць гаджеты. Вось, а так, былі б загады, яны б гэта рабілі з задавальненнем, мне так падаецца. Можа, я памыляюся, канешне.
Мы находимся у Берестя. Это ось іде Башко Анатоль, подполковник. Ранее працював у театрі драми, і грав деякі ролі. Ось. Это про политику Гондураса предлагает Деменчук. Очень скользкий тип. Тоже хочет как бы быть хорошим, но в глазах, в очах людей, але супраць мяне ён ужываў, парушаў законодаўства. От 2017 годзе ён мяне гвалтоўна забіраў без формы, без не прадстаўляючыся. Ён вось гэта Вайтовіч з Пецей. Пеця гэта галоўны па ОМОНу, не помню як яго прозвішча. Яны тады затрымлівалі Костю. А що таке? Ні, це саме. І збився, коли Що збився? розмова збилася, коли мені телефонували з Польщі. То есть по его команде сказал, будете продвигаться в мою сторону. Так, ну я так разумею, что мы идем до ЦУМа. Які у тебе прогнози, сябра? Перше за все, не перше за все, я просто вангую, що Олесь буде затриманий, Олесь Обляк, який отшолил это происшествие. Вот, что на конт людей, поглядим. Не хочется наговорити. Там нечто почалося знову. Ні? Что на конт людей, які його боронять. Ждут. Що? Ждут. Дядя. ГАИ. Это ГАИ. Сержук, вітаю. О, як почвари вилазять з-за кіосків. Ой, Толі, бачите? Нагадаю, что затримали Кабанова и Бикалюка. Так, переходим в улицу. Тобак, ти думаєш, що затримаються Леся, а тих, хто його відстоював, так само може бути, так? Що запитав? Ну, що Олеся затримаються, ти кажеш, вангуєш. І тих, хто його... Яны вже на конт тих, хто його боронив, будуть пізніше. Давайте, як яны кажуть, правову оценку. Мені так подається. О, блін. Там почалося, а ми не убачили. Там нечто здійсняється там, сябри. Нечто здійсняється. Ось, амаповці. Олеся затримали, бачу, Олеся затримали. Слухайте, бачите, все гэты вороны, гэты як вороны. Зараз почнуться за это. Бачите, все ж таки, ще когось затримали. Так може туди не пойдем, слухай, може туди не пойдем? Или ты думаешь, что это? Так, и мы поехали. А люди они далі пойдуть чи ні? Пошли тут постоим лепше. Я не хочу, как меня затримали. Хотя я не коли захочется, все равно затримают. Ось амаповці затримали. Ну а люди йдуть далі. Скажите, а кого там затримали? Бачили ви, не бачили? Затримали уже. Это хіба не наша. Закрывали. Нет, просто они близко не стоят. Запитаємося у наших. Кого там затримали? Олеся? Олеся затримали? Олеся затримали, да. Еще какую-то женщину.
и какого-то парня, я так даже не знаю кого. Ну, те, кто активно себя вели. А? Кого задержали, кроме Абрика? Ну рано. Я думал, что там. Выдернули возле ложа. Значит так, есть у нас новости, 13. Человека 4, наверное, задержали. Вторых я видел Нет. Не. Еще велосипедиста парня какого-то, который... Что, как обычно происходило, что происходило? За 2 часа. Так, а маповці вже там. Очапили. Ось стоять вони от чорним. Ось. Ой-ой-ой, я перевернув випадково. Випадково перевернув я. Люди стали там. Стоять, думаю. Потім перейдемо. Добрый день. Маповці стоять, нічого не роблять. Дойдуть до Цума люди невідомо. Буйних позабирали, як кажуть. Буйных позабирали. Але люди все ж таки есть. Ну, то, что они читают, что про их пишут люди, я думаю, им вовремя все равно. Ось, бо вони отрабатывают собой свою миску. Нехто пише, що я вербований. Ну, это ваше меркование, оно має право на існування. Ось, можете думати про мене що завгодно. Ну, я не опровергать там, не там згодняться не буду. Бачу сенсу. Ось. От люди ще засталися, маті з колясками. Чей-то тонкий. Що ли нехта? Дзяўчынкі, калі запрацуе завод, і калі вам прыйдзецца ражаць дзетак, вось тады вы скажаце пра іх, што гэта дурныя людзі. Гэта свінцовая вытворчасць, таму гэта не жарты. Мы тут людзі жывуць, тут у іх дамы, дзеці. Мы понимаем, но этим митингом они ничего не добьются. А чаму вы так лічыце? Ну потому что... Ну, вы ж маладая дзяўчына, чаму вы так лічыце? А як дамагацца сваіх прав ось на ваше меркаванне? Што? Прийти и кинуть бомбу туда. На завод? Да? Ну, за гэта будзе ўвогуле там пажыццёвае заключэнне. Ну, просто я считаю, что этими митингами ничего не добьетесь. Это все. Это просто тупая трата времени. Все, идем. Ось люди прийшли до ЦУМа, їх уже супроводжає МАП.
Ну, поглядим, что будет. Шествие відавочна мирное. Ну, я знаю, что на карточку я раньше вычислялся, где потом снимать. Сейчас он заблокирован. Но. Ну, Можешь мне это Моисею передать? Ну, кому-нибудь не знаю, когда это надо. Окей. Сейчас или потом? Да, в карман суни. Сейчас как ставлю. Покажите, что я видел, что это гроши. Ага, хорошо. Ну, мало ли, там вы не обижайтесь. Не, все нормально. Я у вас друзья, но вы меня не знаете, не знаю. Не списывайтесь. Ты будешь уходить? А? А чего мне уходить? Я не буду уходить. Если они меня захотят забрать, пусть забирают. Мне все равно. Ну смотри, если А что надо? на машине А у вас где? Далеко, так что мы с вами пойдем? Ну, пойдемте с вами. Ну, пойдемте с вами тогда. Расскажите там про Володю. Можем зараз уже идти. идем, он же еще с кем-то. Кто в опасности? Ну да, добре, зараз. Поглядим. Дякую велике. Это наш или Это не. Это не наш. Олесь! Ой, Евген. Евген, ну что? Можем уже идти, так? Ну что? Тогда пойдем. В прямом идти? Я не ведаю. Не знаю так. Так, ну, шановне господарство, ось ми вже уходимо, відходимо від усіх. Ось, і підведемо виніки, що сьогодні було. Як ти, Євген, міркуєш, скільки людей вийшло сьогодні на... Ну, оценку я не дам, але єдине, що перед затриманням Олеся Бляк, який очолював шестя, повідомив, що ну, під час шестя він лічить, що було не менше, ніж минулий раз. Минулий раз подавали лічбу 300. О, 300. Ось, його затримали. Затримали сьогодні Кабанова, затримали сьогодні Бікалюка з Міцера. Ось, ми зараз йдемо до машини. Ну і поглядим, ці будуть затримувати мене з Євгеном. Тому що вже там нічого здаратися не буде. Вони з самих буйних, як кажуть, як співає Висоцький, буйних самих забрали. Ось. Ну, скажу вам, що ураджені у мене, звісно, вельми, ну, я там про ментов-то шмат чого ведаю і шмат з ними мав стосунки. Ось. А для мене нічого незвиклого нема, а ось люди, які сьогодні вперше побачили їх оскал звіра, їх нутро, ну я не ведаю, як їм, добре чи не добре. Ось там люди стоять, за нами нібито ніхто не йде. Ну, поглядим. Зараз сядемо у машину і тоді я виключу стрим, коли це удасться. Тому вельми приємно, що ви нас глядите, сябри, 600 чоловік, але було б ще лепей, щоб ви все ж таки разом з нами кормили голубов. Пойдем.